ti agasawa no naurnos ti pamilyada. Aglalo mo namatitan ken ni Jesus na marswa. Anyan nga timbagnan no kararwati na isagana. Panagserbi tinamarswa kang runaan ipaay na. Ni Jesus tinunana laglagitan tay bilin na. Uno na mamati ka agpakawan ka kenkwana. May kadua agserbi ka nga agtulnog bilbilin na. Panagbiag mon nay sagana tibiyag nga awan inggana. Anyan nga imbagnan no kararwati nay sagana. Malak amon tutunguna nga aggapu iti namarswa. Itsu nga agserbi ka nga agtunog bilbilin na. Kay to iti gungguna tibiyang awaning gana. Ugayen ko agpuloy ka nga agserbi iti namarswa. Uray adu ti problema at sumangbay iti pamilya. Iti apo inkarina sulbaren na iti problema. Ti agtunog bilbilin na masulbaren ti problema. Anyan nga imbagnan no kararwati na isagana. Malak amon tutgunguna nga aggapu iti namarswa. Itu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na. Dayto iti gungguna tibiyag awaning gana. Numaminsan at dametten ugali tay nga agpabebe. Maminsan napapati lumaminduan ag madi-madi. Anya daytan nga ugali tay namati agdikki-dikki. Ta Indian tay ugali makarimun ti Diyos ari. Anyan nga imbagnan no kararwati na isagana. Malak amon tutgunguna nga aggapu iti namarswa. Itu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na. Dayto iti gungguna tibiyag awaning gana. Anyan nga imbagnan no kararwati na isagana. Malak amon tutgunguna nga aggapu iti namarswa. Itu nga agserbi ka nga agtulnog bilbilin na. Dayto iti gungguna tibiyag awaning gana. Dayto iti gungguna tibiyag awaning gana. Dayto iti gungguna tibiyag awaning gana.